Lero tingofuna tikumbusane za nkhanza ndi kupha alubino zimene a DPP amachita kumbuyoko. Ndiye mufunsa chifukwa chani lero tabwera ndi nkhani imeneyi? Chifukwa chakuti pa 16 September pano pakuchitika masankho. Masankho amenewa ndi ofunikira kwambiri. I think chiyambireni, I would say chiyambireni history ya Malawi, that is from 1964. Chifukwa masankho amenewa tikangophonya, tikangovota udyo, ndikuti Malawi sizatukukanso. Chifukwa kwa zaka 61 takhala ta Malawi akhala mongonenedwa kuti ndi dziko limene lili pa mndandanda mwa mayiko osaukitsitsa kwambiri dziko lonse lapansi, zimene zizomvetsa chisoni. And zipani zambiri zina zimene zatipangisa kuti zikhala panopa, zikhale ku Malawi kuno, zinthu zimene zili panopa, umphawi ndi zimene zilipozi. Pali DPP, of course, pali MCP, zabwera UDF, ndi zipani zoti zimenezo zinakhalapo mboma, zinalamulira. Tinaona zimene amapanga, ubwino wake, ubwino wawo ndi kufoka kwawo. Koma lero tofuna tinene kwambiri za khuza ndi DPP, chifukwa chakuti DPP ndi imene inachosedwa ndi MCP ma 2020 muja. Amalawi sitimachedwa kuiwala zimene anapanga DPP pa ulamuliro wawo. Mukati mukumbukire bwinobwino, Mtalika amayita kuthawa, samayenda main road, amayenda m'mizi. Zinthu zitamkanika, mutatopa kutopa, Amalawi kuti ayi, munthu tatopa naye, amayita kuthawa. Alibino amangophedwa pena paliponse. Anthu akapanga ma protest amangomenyedwa, then makadeti amangomenya anthu, apolisi ali pomwepo. Zimene zimachitika nthawi ya DPP. Misewu ndije imangokokoloka, imangosungunuka, amangoyika, amangowaza kasimenti chabe chonchi kuti ungoonekako ngati nthawi. Zinthu zimene zimachitika nthawi ya DPP, ndi Amalawi simachedwa kuiwala. Mmodzi mwa iwo amene ali number one kusachedwa kuiwala ndi Boni Kalindo. Boni Kalindo ankafuna kuphedwa ndi DPP. Pano akubwera akusapota DPP. Ndipo umazifunsa kuti anamuloza ndi ndani, chisiru ndi ndani pamenepo? Ankafuna kukupha anthu, then you think kuti DPP ikalowa mboma azakufunanso? No, azapangabe zomwe zija. Uka DPP DNA yawo ndi imeneyo, DNA yawo ndi imene ilili violence, zikwanje, kupha malubino. So apapa chabe ndingoonesa chabe mwa zina za nkhanza zimene a DPP amapanga kumbuyoko. Pali zambiri zimene zinachitika. Apapa ndingofuna chabe ndingokukumbusani pang'ono, ndingoyamba chabe kukukumbusani kuti Amalawi musayiwale, musazapange mistake pa zisankho zimene zikubwerazi kuti mukomedwe ndi DPP, chifukwa DPP sinasinthe, ndi anthu ake ndomwe aja. Mwita kaona achina Chisale, achina Gangata. Gangata amaita kuoneka kuti munthu ndi chigawenga. Ine mwakomedwa, mukangogulisanso dziko lino, Malawi sizatukukapo mpaka nakuzamwalira kwanu. Zisiboza yayi, koma Malawi sizatukuka fuka anthu amenewa safuna kulowa mboma kuti atukule, koma abe. Ndi ndaona kuti Amalawi ambiri mumakomedwa ndi zinthu, olosomba imene yola kale imanyezimira kunja, koma mkati muola kale. The mistake imeneyi musapange. Mukapanga zimenezi, zikhala chimodzimodzi zimene zikuchitikanso ku America. Anthu anavotera Trump, amauza zimene azapange, akupanga zimenezozo, akudandaula panopa. Ndi zimenezo zikhoza kuchitikanso kuti ku Malawi. Ndiye ine ndi chikhulupiriro chonse kuti Amalawi siwopusa yayi. Mwina muvote mwanzeru, koma mukavota mopusa, mukavota DPP, zimene ndikuyankhula panozo muzazikumbukira kuti munthu uja ankanena zoona, muzavutika. You can imagine kuti anthu ali ku opposition koma kupanga chisokonezo ngati chimene chichi, nanga akalowa boma apanga bwanji? So Amalawi muchenjere, chaka chino musazavoteranso chipani chimenechi. Apa mutha kuona kuti ma supporters a DPP akumenya munthu amene ali yekhayekha ndithu, anthu ambirimbiri kufuna kumupha. Ndiye mutha kuona kuti DPP ndi MCP ndi anthu ofanana. Faka nthawi zonse timangomva kuti MCP, DPP akumenyana, fa ndi anthu amodzi, ndi ofanana, onse ndi ankhanza. So chaka chino muvote bwino, DPP, MCP, muvote bwino ndithu, muvote bwino. Fuka ukuku ukuku ndi DPP tikuiona apa funa kupha munthu, ma supporters a DPP. Moza amene analozedwa ndi amene Boni Kalindo. You wonder why panopa akulimbikira kuti DPP ibwerere mboma. Anammenya Boni Kalindo a DPP kufuna kumupha, panopa akusapota DPP. Chisiri china ndi chimene chichi. Apo mutha kuona amutalika nthawi imeneyi anthu awo a DPP akumenya anthu kufuna kuapha, palibe chimene amapanga, amangokhala. Ali nthawi imene analiko ndi mphamvu. Panopa munthu is almost 100 years, ndi mufuna muona ngati apanga chani? Zimene muchiona apa pachithunzi ndi DPP imene timayiziwa ife imeneyo. Ndi Amalawi osazapanganso mistake ina kuwavotera anthu amenewo kuti abwererenso mboma, muzavutika and inuyo ndi amene muzaoneka zisilu. Osazapanganso mistake imeneyi. DPP kwawo ndikupha, kuononga basi.